Сваю гісторыю адкрытае акцыянернае таварыства «Відамлянскае» пачынае ў 1949 годзе. За 7 дзесяцігоддзяў тэрыторыя сельгаспрадпрыемства пашырыліся больш чым у чатыры разы. Зараз «Відамлянскае» гэта звыш 13 тысяч гектараў зямлі, з якіх амаль што 11 тысяч сельгасугоддзі. Сёлета ў гаспадарцы атрымалі 14 тысяч тонн зерня, каля 21 тысячы тонн цукровых буракоў і звыш 38 тысяч тонн зялёнай масы кукурузы, што на 17 тысяч тонн больш, чым у мінулым годзе. Дарэчы, гаспадарка адна з першых у рэгіёне пачала вырошчваць кукурузу на зерне, у авангардзе вытворчасці і зараз. И мы, выращивая семена гибридные кукурузы на площади 188 гектаров, мы получили 95 центнеров с гектара початков. Это 1820 тонн. Это та культура в наших условиях Брестской области, которая, в общем-то, дает большую экономию не только для нашего предприятия, но и для области с точки зрения импортозамещения. Мы тоже можем сказать, что добились хороших результатов еще по одной культуре в растениеводстве. Это семена многолетних трав. Мы одно из хозяйств в области, которое получило 200 тонн семян многолетних трав. Адданасць сваёй справе і любоў да роднай зямлі – тое, што звязвае не адно пакаленне працаўнікоў адкрытага акцыянернага таварыства «Відамлянскае». У зале шмат тых, хто ў роднай гаспадарцы працуе не адзін дзесятак гадоў. Пётр Новік у «Відамлянскім» без малога паўвека. Здесь моя родина, я здесь родился, в школу ходил сюда. Катался с механизаторами старшими. И привык, и пошел учиться на механизатора. Был филиал, я отучился. Ну и пришел на трактор просить. Дали мне. Звыш 35 гадоў у гаспадарцы працуе і Ніна Нігерыш. Яна ўзгадвае, як мадэрнізаваліся тэхналогіі фермы, але нязменнай застаецца любоў і сумленны падыход да працы. Привыкла я сельская, привыкла к труду этому. Родители меня в сельской местности работали тоже. Отец животновод, мама тоже в полеводстве ходила. Мы так, то так. Полюбила эту работу, и все. Ва юбілейных урачыстасцях прынялі ўдзел шмат гасцей, прадстаўнікі абласной і раённай улады, аграпрамысловага саюза і прафсаюзаў работнікаў АПК. Очень приятно присутствовать на таком празднике, 70-летие хозяйства такого звучащегося, ООО «Видомлянское». Очень хорошие результаты хозяйство показывает ежегодно. Очень также приятно награждать таких людей. У гонар усіх супрацоўнікаў гаспадаркі творчая праграма, а таксама каравай, спечаны з новага ўраджаю, як сімвал карпатлівай працы на зямлі. Яўгенія Мароз, Праскоўя Якіменка, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».